Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kitab Hujjah Ahli Sunnah wal Jamaah halaman 125. Baris 3 dugi nginggil. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin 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 ya rabbal alamin. Wa warada lan wastumaka fi ahaditsa ing dalem pira-pira hadis ukhra kang meneh apa as-su'alu pitakonan an rabbina saking pangeran ingsun azza wa jalla wa dinina lan saking agama ingsun ziyadatan krana dadi tambahan anis su'ali saking pitakon annabiyina saking perkarane nabi kita. Wa hadas su'alu utawi iki pitakonan wa ya hadas su'al iku fitnatul qabri fitnahe kubur. Dan beberapa hadis yang lain juga telah memberikan keterangan tentang hal yang semacam itu, yakni berupa pertanyaan di dalam kubur tentang Tuhan kita Azza wa Jalla dan agama kita sebagai tambahan dari pertanyaan mengenai soal Nabi kita. Pertanyaan ini adalah sebagai fitnah kubur. Dan artinya banyak hadis-hadis yang lain yang juga telah memberikan penjelasan tentang adanya pertanyaan di dalam kubur. Apa yang dipertanyakan oleh malaikat mungkar nakir di dalam kubur, di antaranya yang pertama tentang masalah Tuhan kita. Ya sing ditakokno yakni man rob buka sapa pangeranmu. Ini semuanya akan berkaitan dengan kehidupan di saat di dunia. Jadi ketika manusia itu di dunia beriman kepada Allah, mengesahkan Allah, itu pasti ketika di saat di alam kubur bisa menjawab pertanyaan kubur. Kalau berkaitan dengan pertanyaan man rabbuka, siapa Tuhanmu, pasti bisa menjawab. Sebab napa biyen nang donya dheweke
iman dhateng Gusti Allah, beneraken anane Gusti Allah. Tapi ketika di dunia dia tidak beriman kepada Allah, pasti tidak bisa menjawab. Terus lagi yang ditanyakan selain man rabbuka yang berkaitan dengan Allah atau Tuhan, itu yakni berkaitan dengan nabi kita. Man nabiyuka, sapa nabimu? Balik kaya nika mang, nek enjane nang donya bingen iman dhateng Kanjeng Nabi Muhammad, benerno kenabian lan kerasulane Kanjeng Nabi Muhammad, mau mengamalkan syariat-syariat Kanjeng Nabi Muhammad, pasti bisa menjawab. Terus lagi ada pertanyaan madinuka, apa agamamu? Niku nggih ngoten, nek biyen nang donya niku agamane Islam mesti saged jawab. Dan pertanyaan itu jawaban itu sesuai dengan yang diinginkan oleh Allah. Terus ditakoni man ikhwanuka, sapa dulur-dulurmu? Nggih ngoten. Nek kula jenengan biyen nang nika urip nang donya niki kali sinten mawon sae, dengan siapapun selalu berbuat baik dan menanam kebaikan, mesti saged jawab. Nek ditakoni sapa sedulurmu, mesti jawab. Nggih, dulur kula sedaya tiyang Islam, jaler tiyang Islam lanang. Tapi yen pengin nalika nang donya niki kirang sae hubungane kali padha-padha, luwe-luwe dhateng sederek Islam, mesti mboten saged jawab. Dan di saat tidak bisa menjawab, ya disitulah napa disiksa karo malaikat mungkar nakir. Nek pertanyaan dari awal sampai akhir bisa menjawab dan jawabannya sesuai dengan yang diinginkan, pasti akan selamat. Nggih mboten kabeh iso jawab niku. Ditakoni man rabbuka iso jawab, ditakoni madinuka iso jawab, ditakoni madinuka iso jawab. Ternyata di saat ditanya man ikhwanuka, sapa sedulurmu, gak iso jawab. Nah niki masalah nek gak iso jawab niki. Jadi setiap pertanyaan yang tidak bisa dijawab niki ndadekno siksa, ditutuki karo malaikat teng jero kubur. Tapi nek pertanyaan awal sampai akhir dijawab dengan tegas, bener, lah niki slamet, mboten bakal disiksa karo malaikat mungkar nakir. Dan pertanyaan-pertanyaan itu semuanya adalah sebagai fitnah kubur, ujian di dalam alam kubur. Jadi sinaune belajare yo nang donya niki. Ujiane kapan? Ujiane di saat kula jenengan besok pecah. Sewaktu-waktu kita meninggal dunia, ya itulah pertanyaan-pertanyaan yang diajukan malaikat mungkar nakir, itulah sebagai ujian kita di dalam kubur. Nek biyen temen ngedhau nggih dadi wong urip pisan tekun, temen tandurane apik, insyaallah selamat. Mesti saged jawab pertanyaane malaikat mungkar nakir. Nah, di saat wonten alam kubur saged jawab pertanyaane malaikat mungkar nakir, temriku mesti oleh nikmat. Di situ pasti akan mendapatkan nikmatan kubur, dan di kehidupan setelahnya nanti di akhirat itu pasti akan lebih nikmat, lebih nyaman. Ya, mergo sing kula terangaken kapan ini kok alam kubur atau alam barzah itu adalah alam penentu, salah satu daripada alam atau tempat yang ada di akhirat.
nalika nang kubur oleh nikmat, pasti besok tengah akhirat nggih bakal nampa kenikmatan sing luwih gedhe. Tapi nalika teng alam barzah niki mboten asal nikmat oleh siksa. Niki gambaran. Nanti di kehidupan berikutnya itu akan lebih tidak nyaman atau siksanya akan lebih berat. Alladzi fihi kang iku ing dalem hadzal soal. Yaqulu dawuh sapa Allah taala Gusti Allah taala dawuh yutsabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit. Yusabbitu netepaken sapa Allah Gusti Allah alladzina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina bil qauli kelawan pangucap ats-tsabiti kang tetep fil hayati dunya ing dalem urip ana dunya wa fil akhirati lan ing dalem akhirat wa yudhillu lan nyasaraken sapa Allah Gusti Allah adz-dzalimina ing pira-pira wong kang padha zalim kabeh wa yaf'alu lan agawe sapa Allah Gusti Allah ma ing barang yasau kang ngersakaken sapa Allah ing ma. Tentang pertanyaan di dalam kubur ini sebagaimana yang telah disitir atau yang difirmankan oleh Allah di dalam satu ayat wonten surat Ibrahim ayat 27. Gusti Allah dawuh yuthabbitul ladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah meneguhkan iman orang-orang yang beriman dengan ucapan yang teguh itu. Ucapan apa? Yakni kalimat thayyibah la ilaha illallah dalam kehidupan dunia dan akhirat. Nek tiyang niki nang dunya niki beriman. Nggih, mantun niku dheweke purun wa amilus sholihat. Mau beramal sholih. Wujude amal soleh niki napa nglakoni perintah Gusti Allah, ngedohi apa sing dilarang kali Gusti Allah. Pasti ucapan itu akan dikuatkan oleh Allah, diteguhkan oleh Allah tidak hanya di dunia tapi juga di akhirat. Nah, di antaranya akhirat niki alam barzah. Makanya pertanyaane napa nang kubur ono pertanyaan. Ya ini Allah ingin tahu. Kawulane niki bener-bener imane kuat napa mboten. Nek imane kuat pasti akan kuat ketika di alam kubur. Mesti sok jawab. Nek nang dunya niki imane kurang kuat, besok ngadepi pertanyaan malaikat mungkar nakir pasti tidak bisa menjawab. Wa yudhillullahu adh-dhalimina wa yaf'alullahu ma yasha. Dan Allah menyesatkan orang-orang yang dolim dan memperbuat apa yang Dia kehendaki. Nah, kanggene tiang-tiang sing dolim ini artinya berbuat kerugian atas dirinya. Bener nang dunya iman datang Gusti Allah, iman datang Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi ajaran Islam tidak dilakukan. Ajaran Islam niki mboten dilakoni. Mesti di saat ada pertanyaan madinuka, apa agamamu, pasti mboten saged jawab. Mergo napa? Mergo nang donya aturan-aturan agama niki mboten digawe. Di saat ada pertanyaan apa agamamu, mesti mboten saged jawab. Nek ga iso jawab mesti dibandem karo malaikat mungkar nakir. Dan niki lho. Jadi pertanyaan-pertanyaan itu akan bisa terjawab ketika di dunia dia itu mau mengamalkan. Tadi kesimpulannya pertanyaan kubur niku nggih mboten kabeh. Nek awal saged jawab, nomor kali saged jawab, nomor 3 mesti saged jawab, mboten mesti. Tergantung amali dhewe-dhewe nalika wonten alam dunya. Makane wonten sing ngomong urip nang donya sepisan sing temen. Wa fi hadzal qadri lan ing dalem
iki kira-kira kifayatun utawi cukup wa fauqal kifayati lan sak dhuwure cukup lil muslimi kedhe wong Islam alladzi yuridu kang ngarepaken sapa alladzi alwusula ing tumeka ilal haqi marang perkara kang hak min tariqihi saking dalane hak wallahu tawi Gusti Allah ikal muwaffiqu kang nulungi li aqwamit tariqi marang luwe jejeke dalan fanasalu mongko nyuwun sapa ingsun hu ing Allah nyuwun husna taufiki ing baguse pitulung wal hidayata lan pitutur wal afiyata lan slamet wa husnal khatimati lan baguse pungkasan amin mugi-mugi nyembadani tuan ing donga kula. Jadi penjelasan di atas semua itu kiranya cukup untuk memberikan pengertian bahwa lebih dari itu semua atau bagi seseorang muslim yang menghendaki untuk dapat sampai pada sesuatu yang benar melalui jalan yang benar pula. Hati nek kepingin besok nalika pun pejamang gonang alam barzah saged jawab pertanyaane malaikat mungkar nakir. Nggih nang donya nggih kudu sing temen. Harus diupayakan. Nek urip nang dunya niki mboten temen, mboten bakal saged jawab pertanyaane malaikat mungkar nakir. Al mithalu utawi contoh as-saminu kang kaping 8 iku ziaratu Rasulillahi ziarah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasyadur rihali lan naleni untan-untan ilaiha marang ziarah. Pun contoh yang ke-8 ini tentang berziarah ke Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan bepergian jauh, rihal atau rihlah. Rihlah niku bepergian jauh dengan membawa bekal. Niku rihal utawa rihlah. Yeneke bepergian jauh tidak membawa bekal niku jenenge musafir. Dadi pun nekat budal teko omah gak kadek nggawa bekal napa-napa niku jenenge musafir. Tapi nek rihal niki jamake rihlatun. Nah niki bepergian jauh tapi dengan membawa bekal dan bekalnya memang disiapkan. Nah ini termasuk contoh yang ke-8 ini yang biasanya diperdebatkan. Ada sebagian orang Islam, tapi ya juga sebagian kecil itu melarang ziarah ke makam Rasul itu dilarang. Nah ini nanti dibahas. Ya, sebenarnya boleh apa tidak? Ya. Kalau dawuh sopal qadi Imam Qadi Iyad fi kitabi ing dalam kitabe Imam Qadi Iyad rupane Asy-Syifa kitab Asy-Syifa bi ta'rifi huquqil Mustafa ziyaratu qabrihi utawi ziarah ing makbarahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min sunanil muslimina saking pira-pira lampahe pira-pira wong Islam iku mujma'un den sepakati apa alaiha ing ngatasi ziarah wa fadilatun lan keutamaan muraghabun kang den demeni fiha ing dalam ziarah. Imam Qadi Iyad di dalam kitabnya Asy-Syifa bi ta'rifi huquqil Mustafa beliau berkata bahwa berziarah kubur Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah termasuk ke dalam beberapa tindak orang-orang Islam. Hal tersebut telah disepakati dan merupakan keutamaan yang dicintai. Ya, jadi kebiasaan orang-orang Islam itu kan biasanya berziarah ke makam Rasulullah. Bagi orang yang mengerjakan ibadah haji, orang yang mengerjakan ibadah umrah,
ini biasanya melakukan ziarah datang makbarahipun Kanjeng Nabi Muhammad. Ini sudah menjadi kebiasaan orang-orang Islam. Nah, ini menurut Imam Qadhi Iyad, berziarah ke makam Rasul itu merupakan sesuatu yang telah disepakati, merupakan keutamaan yang dicintai. Artinya apa? Sunnah. Berziarah ke makam Rasulullah itu hukumnya sunnah. Tsumma rawah mongko nuli ngriwayataken bisanadi kelawan sanate hadis al-muttasili kang tetemu an Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Kala ngendika sapa Ibnu Umar, kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuhe Kanjeng Nabi, man utawi sapane wong iku ziarah sapa man ing ingsun fil Madinati ing dalem Madinah muhtasiban hale amre ganjaran. Kana mengkono sapa man iku fi jiwari tetep ing dalem sanding ingsun. Wa kuntulan ana sapa ingsun iku syafi'an nyafaati lahu marang man yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Kemudian beliau menceritakan suatu hadis dengan sanadnya yang mutasil. Artinya sanadnya ini bersambung sampai sahabat Abdullah ibnu Umar. Jadi Syekh Qadhi bin Iyad, Syekh Qadhi Iyad ini meriwayatkan suatu hadis yang sanadnya bersambung sampai sahabat Abdullah ibnu Umar. Beliau berkata bahwa Rasulullah Muhammad SAW telah bersabda, barang siapa menziarahi aku, siapa yang dimaksud dengan aku yakni Kanjeng Nabi Muhammad di Madinah dengan tujuan untuk memperoleh pahala. Sapa wonge sing gelem ziarah nang aku jare Kanjeng Nabi nang Madinah dengan tujuan untuk memperoleh pahala, muhtasiban, mengharapkan pahala dari Allah, maka orang itu berada di sampingku. Artinya apa? Tidak ada bedanya seseorang itu berziarah ke Nabi di saat Nabi belum wafat ataupun sudah wafat, itu sama. Cuma mun bedane nek nalika Kanjeng Nabi tasik gesang, di saat para sahabat berziarah ke Nabi itu di samping Nabi dengan bisa melihat dengan kasat mata. Tapi ketika Kanjeng Nabi sudah wafat, berziarah ke makam Nabi yang ada di Madinah, itu para peziarah itu tidak bisa melihat. Tapi kata Nabi, kana fi jiwari, ya sebenarnya dia itu berada di sampingku. Tetap wonten napa sandinge Kanjeng Nabi. Ya, makanya kalau berziarah, ya, berziarah ke makam Nabi, berziarah ke makam para wali, berziarah ke makam para aulia, para ulama, itu tetap harus harus beradab, ya, sesuai dengan adab di saat para solihin itu masih hidup. Jadi kita beradab atau berperilaku yang baik, sopan santun, berziarah ke makam para soleh, para solihin, para aulia, para ulama, itu harus tetap sama di saat beliau itu sudah wafat ataupun masih hidup. Sebab nopo? Orang meninggal dunia itu tahu keberadaan kita, apa yang kita lakukan tahu, tapi kita tidak tahu. Ya, hakikatnya jenengan ziarah kubur itu sebenarnya yang kita ziarah itu tahu. Ya, padha karo nalika kula jenengan ziarah datang tiyang sing tasik gesang. Makanya ketika ziarah kubur, adab itu tetap harus dipakai.
Ini Kanjeng Nabi dawuh kana fi jiwari. Orang-orang yang berziarah itu pada hakikatnya berada di samping Rasulullah. Wa kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Dan aku beri syafaat kepadanya di hari kiamat. Kanjeng Nabi dawuhne kaya ngonten niku. Sing purun ziarah dateng Kanjeng Nabi sing manggene wonten Madinah muhtasiban, ziarah niki bener-bener mengharap pahala dari Allah. Besok bakal disyafaati Kanjeng Nabi nalika dinten kiamat. Wa fi haditsin lan ing dalem hadis akhara kang weneh, artinya di dalam hadis yang lain juga disebutkan man utawi sapane wong iku ziarah sapa man ing ingsun ba'da mamati ing dalem sakwuse seda ingsun. Fakaan nama zara mongko kaya-kaya ziarah sapa man ing ingsun fi hayati ing dalem urip ingsun. Di dalam hadis yang lain disebutkan barang siapa menziarahi aku sesudah aku mati, maka seperti halnya menziarahi aku di waktu aku masih hidup. Dawuhe Kanjeng Nabi ngonten. Jadi berziarah ke makam Nabi atau berziarah ke Nabi itu tidak ada bedanya di saat Nabi sudah wafat ataupun belum. Sami. Dawuhe Kanjeng Nabi ngonten kok manzaroni ba'da mamati. Sapa wonge sing gelem ziarah nang aku sak badane aku wafat, fakaan nama zaroni fi hayati. Nggih, mongko persasat wong iku kaya ziarah nang aku nalika aku isih urip. Ndak ada bedanya. Makanya ketika berziarah ke makam Nabi harus memakai adab sopan santun, tetap harus dipakai. Ziyadatun utawi iki tambahan. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al Madinatu utawi kutha Madinah, fiha iku tetep ing dalem Madinah qabri utawi kuburan ingsun, wa bihalan iku ing dalem Madinah baiti utawi dalem ingsun, wa turbati lan lebu ingsun, wa haqqun lan iku nyoto ala kulli muslimin ing atasi saben-saben wong Islam ziyaratuha utawi ziarah Madinah. Akhraja wis ngetokaken hu ing hadis sapa at-Tabrani Imam Tabrani. Ini ada tambahan hadis. Kanjeng Nabi dawuh al-Madinatu fiha qabri. Jadi Madinah itu adalah di dalamnya ada kuburanku. Wabiha baiti wa turbati. Dan Madinah itu adalah rumahku dan debuku. Wa haqqun ala kulli muslimin ziyaratuha. Karena itu benar atas tiap-tiap orang Islam menziarahi Madinah. Iki perintahe Kanjeng Nabi koyok ngonten iku. Artinya orang Islam dimanapun saja mereka berada, ini diperintahkan Nabi untuk bisa berziarah. Ya, tidak hanya orang yang hidup di Madinah saja. Karena di situ Nabi menyebutkan dengan sebutan umum. Kanjeng Nabi hanya menyebutkan letak daripada tempat Nabi. Tidak menyebutkan siapa yang harus berziarah atau mengkhususkan siapa yang harus berziarah, tidak. Kanjeng Nabi hanya mengkhususkan ala kulli muslimin, hanya orang Islam. Ya, hanya orang Islam yang dibenarkan dan diperbolehkan untuk berziarah ke makam Nabi. Ya, tadi tidak hanya terbatas orang yang hidup atau yang berdomisili di kota Madinah saja, tidak. Tapi siapapun boleh dan diperintahkan Nabi untuk berziarah ke Nabi. Qala dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong iku ziarah sapa man qabri ing kubur ingsun, wajabat mongko tetep lahu kedue man apa syafaati syafaat ingsun.
Ya, di dalam hadis yang lain juga disebutkan barang siapa berziarah ke kuburanku, kata Nabi, maka wajib baginya akan syafaatku. Jadi sapa ae sing gelem ziarah datang makam Kanjeng Nabi, dia akan mendapatkan syafaat kelak di hari kiamat. Jadi hadis-hadis ini menunjukkan bahwasannya berziarah ke makam Nabi itu adalah perintah. Walaupun sebagian kecil orang Islam itu ada yang melarang ziarah kepada makam Nabi. Nah ini hadisnya pun jelas kabeh. Kanjeng Nabi menjanjikan syafaat, menjanjikan pertolongan kelak di hari kiamat bagi siapapun yang mau berziarah ke makam Nabi. Kala kantun kedhi, kala ngendika sapa syair, man utawi sapane wong iku ziarah sapa man kubra Muhammadin ing pesareane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, nala mongko merkoleh sapa man as-syafa'ata ing syafaat fi ghadin ing dalem dina kiamat. Syair ini juga ada yang mengatakan bahwasanya manzara qabra Muhammadin nala syafa'ata fi ghadin. Jadi barang siapa yang berziarah ke makbaronya Nabi Muhammad, maka dia pasti memperoleh syafaat di hari kiamat. Ini sumbernya hadis manzara qabri wajabat lahu syafaati. Billahi demi Allah kurrira dan bolan baleni apa zikruhu sebutane Kanjeng Nabi Muhammad wa hadithuhu lan hadise Kanjeng Nabi Muhammad ya munsyidi he wong kang nyeiraken ingsun. Demi Allah telah diulang-ulang penyebutan terhadap Kanjeng Nabi Muhammad dan juga terhadap hadisnya, wahai orang yang menyanyikan aku. Karena nama Kanjeng Nabi Muhammad ini dimanapun terus diulang-ulang untuk penyebutannya. Terus hadisnya juga berulang-ulang dimanapun disebut. Ini sebagai bukti bahwasannya Nabi Muhammad itu memang orang pilihan, orang yang dipilih oleh Allah. Satu-satunya nama yang namanya berbaris dan berbarengan dengan nama Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mangkane wajalan nadati akan sira salataka ing maca selawat sira daiman halis selawase jahran tur ngedeng alai ngatasi Kanjeng Nabi Muhammad tahtadi mengkole pituduh sira. Maka jadikanlah bacaan selawatmu untuk selamanya dengan terang-terangan atas Nabi, maka engkau akan memperoleh petunjuk. Makanya di dalam syair ini disebutkan kita diperintahkan untuk terus membaca selawat kepada Kanjeng Nabi dengan terang-terangan. Joy isin selawat nang Kanjeng Nabi Muhammad niku. Ibah niku mang selawate diwaca genah utawa banter. Perintahe teruslah sepanjang hidup ini untuk berselawat kepada Kanjeng Nabi. Kalau kita mau berselawat kepada Kanjeng Nabi tahtadi, maka kita akan mendapatkan petunjuk. Nang dunya bakal urip bahagia, nggih, besok nang akhirat nggih bakal urip bahagia. Ya karena kecintaan kita kepada Kanjeng Nabi dengan cara membaca sholawat. Fawa mongko utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku rasulu utusan al-Mustafa kang den pele, dzul judi kang anduweni kalomanan wal kafilan epe-epe annadi kang lumo atau kang loman. Dialah utusan yang terpilih yang mempunyai sifat suka memberi dan suka mengulurkan tangan. Fawa ar-Rasulul Mustafa, Kanjeng Nabi Muhammad ini adalah utusan yang terpilih, yang dipilih oleh Allah. Bukan pilihan manusia yang memberikan gelar
dan yang memberikan derajat kenabian, kerasulan Kanjeng Nabi Muhammad itu bukan manusia, tapi Allah. Yang memilih Kanjeng Nabi Muhammad sebagai nabi dan rasul itu adalah Allah, Al-Mustafa. Jadi sing milih Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku gak ada sifat dzul jud, mempunyai sifat suka memberi. Kanjeng Nabi niku gak ada sifat napa loman wal kafin nadi, dan suka mengulurkan tangan. Niku Kanjeng Nabi Muhammad. Sifatnya napa? Dermawan, suka memberi. Wa wa utai Kanjeng Nabi Muhammad iku al musyaffa'u nabi kang den trima syafaate fil wara ing dalem menungsa. Min hauli yaumil mau'idi, saking pekiwuhe dinane janjian, yakni dina kiamat. Dialah yang diterima syafaatnya bagi manusia dari ketakutan hari kiamat. Makanya Kanjeng Nabi itu mempunyai syafaat yang namanya syafaatul uzma. Ini hanya dimiliki Kanjeng Nabi, tidak diberikan kepada nabi-nabi yang lain. Besok nalika menungso kabeh didekno teng ora mahsyar kali Gusti Allah. 1000 tahun berdiri di mahsyar, mboten dikapak-kapakno, mboten diwenehi putusan dang-dang. Niku kabeh besok menungso niku kabeh padha bengong. Nggih, kabeh padha goleki Nabi Adam. Karepe njaluk tolong, Nabi Adam enggak bisa membantu. Njaluk tolong nang Nabi Nuh nggih mboten saged bantu. Njaluk tolong nang Nabi Ibrahim nggih mboten saged nolong, mboten saged bantu. Nyuwun tolong datang Nabi Musa nggih mboten saged bantu. Nyuwun tolong datang Nabi Isa mboten saged bantu. Besok sing saged nyuwunaken datang Gusti Allah supaya manungsa niki ndang diadili niku Kanjeng Nabi Muhammad. Niku jenenge syafaatul uzma. Dadi kabeh manungsa salam dunya niku besok ndang akhire diadili kali Gusti Allah niku barokahe napa Kanjeng Nabi Muhammad nyuwunaken dhateng Allah supaya manungsa niki ndang age-age diadili. Niki thumma qala asy-syaikhu wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadil habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban bila ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kadin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa asyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fina ma'na syaqiyya wala mahruma wala matruda. Allahumma akhtim lana bil iman wa akhtim lana bil islam wa akhtim lana bil khair wa akhtim
lana bihusnil khatimah ala qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana waghfir lana dhunubana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad